Yeɛni akk mḍiq-agi d At Ṛebbi. Amin, lḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin. Ad tt-id-yerr Ṛebbi bxir wa ɛla xir. Ad tt-icfu Ṛebbi. Ad tt-iɛafi Ṛebbi. Ad tt-id-ifk Ṛebbi ddwa ḥellu. Yeɛni lawliya. Yeɛni At Ṛebbi. Ad as-d-ifk Ṛebbi ddwa ḥellu deg ufus-is. Amin, lḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin. I myal lweɛda. Ad kem-iṣṣer Ṛebbi, ad kem-ijber Ṛebbi, ad kem-iɛafi Ṛebbi. Amin, lḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin. Ad yerḥem Ṛebbi. Amin, lḥemdulillahi Ṛebbi lɛalamin. Tessnemt, ur ara ad nehder fell-as aṭas. Asensi-agi iɛedda i d-ǧǧan imezwura, i d-ittuɣalen yal aseggas. Ttseddiqen-d medden, xeddmen iwɛadi, ttawin-d deg uxxam-nsen tirbutin n seksu, ttawin-d ciṭuḥ n lmerqa, cwiya n seksu. Ssadaqa, ad iweɛda, ssadaqa. U ad d-ittasen, akini taddart, tetten, ddukulen-d ṭṭabiɛa, tarbut, tetten jmiɛ. Ttemlilin igad yellan berra, taddart yellan tin berra, igad yellan daxel, iɣriben dana, tetten akken jmiɛ, ad ttemyiti tasa d way turu. Wagi akk d lferḥ ameqqran dana. Wagi ɣur-neɣ d imzeyya tameqqrant, ma d-neddukil, tfikut, tisaɛtin ttɣima acḥal ur nettmeẓra ara. Tikkelt-agi d tagnit i wakken ad mẓren medden. Llan igad ur myussanen ara, ad ttemyussanen, axaṭer ma iruḥ akkagi yiwen ar berra, d aɣrib, yettawi dderya-ines d imecṭuḥen. Mi ara d-asen, meḥsub ur ttemyussanen ara medden. Tagi d tagnit ad myussanen. U dagi daɛna aẓawali yettaf iman-is, yettaf itett. Akkagi d iferḥ, daɛna iferḥ. Yettaf iman-is. Iferḥ ddukkli, kan iweɛɛan ciṭ, akkagi ttseddiqen-d. Ad d-awin seksu, ad d-awin, en même temps, ttseddiqen-d, ttaken-d idrimen i taddart, deɛɛun-asen s lxir, ǧeɛluha, ncallah, d iweɛda meqbulen, i yiwen i d-yusan, ama d zzyara, ama d win d-yewwin tirbutin, ama d win d-iṣeddqen. Muḥend di Tilkut. Aql-aɣ nexdem zzerda-agi, ncallah, ad ig Ṛebbi zzerda ifan, nerbeḥ, ad rebḥen akk lmumnin, u ad rebḥen akk imẓuyar-nneɣ. Lweɛda-agi nxeddem-itt di zik, am akka d-yenna umeddakel-agi-inu. Idrimen-agi njemmeɛ akka, nxeddem yis-sen leḥwayeǧ n taddart, mačči yeɛni ayen ixuṣṣen di taddart, par exemple, ama d lmecmel, ama d arqaɛ n lejwameɛ, ama d ayen, idrimen-agi nxeddem-iten akka meḥsub pour le village, mačči yeɛni nferreq-iten neɣ, et voilà. Acu ara k-d-iniɣ, am nekkni, am akken xeddmen akk tudrin nniḍen, tagi d lɛada, xeddmen-tt akk Leqbayel deg ugar-asen merra xeddmen-tt. Ssadaqa i lmumnin, i iẓawaliyen, win yesɛan ittfeḍḍil ɣef wayeḍ, yeɛni akin d lḥaǧa lɛali, u di lfaḍur neɣ d imensi, tdukli, ncallah, lfuruḥ, lḥaǧa lɛali, yeɛni akin. Nekkni nessaram, ncallah, kan ar tdukli. Ad ig Ṛebbi, ncallah, ad dduklen akk medden, ad dduklen akk leɛrac, ad dduklen akk lmumnin merra. D lferḥ, ncallah, ay idumen ar zdat, ncallah, ad t-id-neǧǧ, yeɛni, imecṭuḥen-nneɣ. Ha? Ad neǧǧ i lwacul-nneɣ imecṭuḥen, yeɛni, kan ad win ara xeddmen akka. I d aya. Ur nesɛa ccekk nniḍen, yeɛni, akin azekka deg Sidi Ɛli, yeɛni, akin d lemqam-nneɣ, yeɛni, akin. U Sidi Ɛli-agi d lemqam i yellan d ccix zik, aṭas n lɛulama i yeɣran ar ɣur-s, yella d lɛalem, qqaren-as U Sidi Ɛli, yeɛni akin nesker i zzerda ɣer ɣur-s, yeɛni akin nesɛa snat zradi di taddart. D lɛada n lejdud-nneɣ, mačči yeɛni d ayen d-neslufa ass-a. Ça fait très longtemps, wagi uqbi, uqbi, uqbi. D ḥaǧa taqdimt. Voilà. Wurar terga, ad d-yuɣal waman n ṣṣemḍa, ad nezyu izgaren, ad nexdem timcerḍin, ad nexdem kullec am zik-nni. S ufus n Ṛebbi d yemqam-agi, ncallah, iɣras-nsen, ad iḥrez Ṛebbi irgazen, ad iḥrez Ṛebbi les jeunes, ad iḥrez Ṛebbi tiyawin, ad iḥrez Ṛebbi tiqcicin. Ad d-yerr Ṛebbi ɣriben bxir, ad isers Ṛebbi fell-asen leɛnaya. Ncallah. D ayagi i nezmer ad t-id-iniɣ. Tecfiḍ zik asmi zellun izgaren dagi? Ha? Tecfiḍ asmi zellun izgaren? Ah, cfiɣ, wa dagi lliɣ. Ḥku-yaneɣ-d. Ah, zellun izgaren, irgazen ad ruḥen ad d-rren targa, nekkti ad ncebbeḥ merra, ad nruḥ ad newwet urar, ad ǧǧen kan iɛessasen di taddart, ma ulac ad ruḥen merra ɣer targa. Imɣaren, akk ma ad ruḥen merra, imɣaren, les jeunes, kullec. Tiyawin, ad nekkat tura deg izenqan, ad nekkat di tjemmuɛa, ad nekkat, aya ma ttqarab ad d-awḍen yergazen, ad nruḥ sakin ad nnejmaɛ ar yexxamen. Imi ad nettṣelḥ irgazen, imi mi d-fuǧen yergazen, ad nettergigi. Ma tura, atan nutni ay ttergigin. Azul. Azul, azul, azul lehna. Ansuf yes-wen. Ansuf yes-neɣ ɣer ɣur-wen. Merḥba yes-wen ar taddart-agi, nekk d aberrani daɣen. Ma tebɣam certain reportage, merḥba. Maɛlic. Ya si aman-nwen, ncallah ad tawim aɛwin lɛali. I keččini, i wacu i d-tusiḍ ɣer dagi ass-a? Nekkini, iɛreḍ-iyi-d uḍeggal-iw, usiɣ-d ar tmeɣra-agi, neɣ tameɣra n Werqaḍi, c'est rituel, chaque année. Lḥaǧa i d-yettuɣal kul seggas. Ur tefkiḍ ula lweɛda? Ouais, j'ai déjà fait, hein, lweɛda. Muddet. Attan dihin, attan ɣer bab. Ad iqbel Rebbi. Amin ajmaɛin, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, amin kullu. Merci. Ad k-iṣer Rebbi, ad k-iṣer Rebbi, ad iḥtar Rebbi fell-awen lmuṣayeb. Amin. Ad wen-d-iheggi Rebbi uqbel. Amin, lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin. Yeɛni, kullec yeɛni. Ya Rebbi, ya Rebbi, ɛziz. Wa ya kina tura. Ad d-nini azul fell-awen, merḥba yes-wen akk i d-yusan ɣur-neɣ, merḥba s iberraniyen, ass-agi d lferḥ, teddukel akk taddart, teddukel tasa d way tura, akken llan akk iɛeggalen n taddart, ad d-asen, ad mlilen, d lferḥ, d isensiyen, ass-agi d asensi n Ulqaḍi, azekka d asensi n Sidi Ɛli. Nettemlil-d akkagi, nxeddem, tettili ssadaqa, tettili lewziɛa, kra win yesɛan kra lḥaǧa ad tt-id-yawi. Ad neddukel, ad neḍs, ad necraḥ, akka i tt-nxeddem cak leɛwayed, nettaf-itt-id ɣer lejdud-nneɣ. Nettkemmil-itt nekkni, newwi-d abrid lejdud-nneɣ, nettkemmil-itt. Tanemmirt. Nniɣ azul fell-awen, ɛeslama-nwen déjà kunwi. Ad s-nini akk merḥba yes-wen i werbaɛ-agi d-yusan ass-agi ar ucci-agi deg Lqaḍi. Bon, nekkini membre l'association Tfikut. Ad sen-d-nini merḥba yes-wen akk i iberraniyen d-yusan, ad sen-d akk les organisateurs-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. U acu awen-d-iniɣ, u mazal acki nniḍen, ncallah, u Sidi Ɛli, ad sen-nini diɣ ɛeslama-nwen. Merḥba yes-wen, i yebɣan ad d-ruḥen. U d ayagi-nni, d acu awen-d-iniɣ. Merci. Ilmeẓyen Tifilkut. Anda d-tezga Tifilkut-agi? La commune n Ililten. Acḥal tebɛed si Tizi Wezzu? 70 kilomètres. I wass-agi d acu n lweɛda txedmem? Asensi n Ulqaḍi. Aṭas n medden i d-iruḥen? Aṭas i yellan, aṭas. Aṭas i d-iruḥen, aṭas. Tanemmirt-nwen. Azul. Azul, merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Acu txedmemt akkagi? Nessirid ijeqduren, teɛḍar taddart, ad neqdec, ad nessired, Neḥḍer akk acettu-agi, niɣ n Sidi Ḥmed Welqaḍi. Ffɣent-d tyawin, ffɣen-d yergazen ad qedcen, nawel-d akk tirbutin. Taddart Tfikut, taddart lɛali, mreḥba yes-wen. Anda tlawalem? Tlawin medden deg yexxamen. Ckiwen d acu ad d-iniwel, wa d-iniwel seksu, aksum, aseqqi. Ad awḍen ad ad ferqen, wa d-fken lgaṭu, ad fken les jus, aman, ttɛawanen-d akk taddart, akk ttɛawanen-d. Si melmi txeddmem akkagi? Deg wasmi d-cfiɣ akkagi, deg wasmi d-cfiɣ i xeddmen akkagi. D asensi aqdim, ila Sidi Ḥmed Welqaḍi-agi, asensi tzerdiden-d ɣur-s, d aqdim. Chaque aseggas xeddmen-t. Ttruḥun-d, ttawin-d lewɛadi. Ttruḥun-d lewɛadi, ttruḥun-d iberraniyen, byan, nesɛedday-itt akken lɛali, taddart akk ad tfuḥ, ttruḥun-d akk lǧiran, ttruḥun-d iberraniyen, iɣriben, taddart lɛali, taddart yesteṛḥiben s uberrani. Aya. Massa Mazi Fatima, azul, ansuf yes-m ɣer Tamazɣa TV 131. Ɛeslama, merci, ɛeslama-nwen ar taddart n Tfikut ula d kunwi. Ansi d-tusiḍ? Usiɣ taddart-iw Iɣil Umsed Aqbu. Argaz-iw i t-iṛḥem Ṛebbi, d tagi d taddart-iw tura, d taddart Tfikut, la famille Mazi. Truḥeḍ-d si Fransa i wakken ad tḥeḍreḍ? Ttaseɣ-d kul seggas. Kul seggas? Kul seggas, mi ara iliɣ dagi mois d'août, ur ttṛatiɣ ara l'occasion. Mazal-ikem teṭṭfeḍ di laṣel n wergaz-im? Bien sûr. U mazal ad kemmleɣ, ḥaca ma d asmi ara rnuɣ ɣur-s. Après, c'est bon. Ḥku-yaɣ-d taddart Tafikut. Taddart Tafikut, ur tt-ssineɣ ara. Mais asmi yuɣ argaz-iw, t-iṛḥem Ṛebbi tura, j'ai commencé tissineɣ-tt. Kul seggas, les vacances-nneɣ. Kul seggas, nesɛa les vacances-nneɣ ɣer tmurt. Mi tt-repose. Mi tt-repose. Nniɣ-ak, chaque année, au lieu ad nruḥ anda nnayeḍ, kul seggas ḥemmleɣ ad d-aseɣ ɣer tmurt. Les immigrés, ils préfèrent y aller aux États-Unis. Mačči akk a gma, lekdeb. Nekk ad k-d-iniɣ sincèrement, ça restera mon avis personnel. Nekk ur yi-tekkis, ur teffiɣ s akken i qqaren zik. Ad sɛiɣ ccher les vacances ar tmurt. Lukan i yi-d-ini ttruḥuɣ ar tmura nnayeḍ, mais deg les périodes nnayeḍ. Mais les vacances tameqqrant, vive tamurt, vive Lezzayer. Tewwiḍ-d lweɛda? Wwiɣ-d lweɛda, ttakeɣ-d lweɛda bɣir ma tella une occasion. Kul ma zemreɣ, mkul illa les moyens am nekki, tella tlewst-iw Ḥnifa, alewes-iw Ḥmed, a baba-s n Ɛli Mazi, i t-iṛḥem Ṛebbi, d argaz lɛali, ad d-inin fell-as, nkemmel abrid-is. Ur ntettu ara taddart, les cotisations. Tanemmirt. Ṣaḥit. Xliǧa. Xliǧa. Azul. Azul fell-awen, merḥba yes-wen a taddart-nneɣ, a taddart Tfikut, anṣuf yes-wen. Tura nekkni aql-aɣ nhegga-d leqdic-agi, lweɛda, nettuqim-d kul seggas, d icettiyen, ass amezwaru ɣer Wiqaḍi, ass wis sin ɣer Usidi Ɛli. Nesɛa-tt di lɛada. Kul seggas nceččay-d ɣer lemqamat-agi. Ttruḥun-d lɣaci, ttẓurun, ad aɣ-wwin lbaraka, ad awin urawen n lxir. Kul yiwen ansi d-yusa, ɛeslama-s. Ncallah win yeččan lweɛda-agi ad yeḥyu. Kemmini asmi telliḍ d tamecṭuḥant, tecfiḍ i lewɛadi iɛeddan? Cfiɣ. Ḥku-yaɣ-d kan amek xeddmen, ma am zik am tura. Cfiɣ, kina, sser zik i yella, lɣaci tura i yella. Imir ay tella lbaraka. Imir ay tella lbaraka, imir ay tella lḥenna d ṛṛeḥma. Tella nniya. Tella lbaraka. Lɣaci merra myeḥmayen, lɣaci merra ttdukkulen. Tura wa di lɣerba, wa d amuḍin, wa dispari, mačči d iqayel i d-iqqimen. Ncallah, ncallah ad d-nejmeɛ. Ncallah ad d-nejmeɛ, ncallah ad sen-tessiwel akk tmurt-nsen, ad d-nejmeɛ akk lxir. Ad ig Ṛebbi di lweɛda taseɛdit tamerbuḥt, ara yesdukkin ixawa, ara yesdukkin ifassen ɣer wayen yelhan, ncallah. Ad s-ttekkim kunwi s wigi d-yettasen akka ɣur-neɣ. Ncallah ad ig Ṛebbi kul taqeddimt si ḥasana. Tanemmirt. Kan kemmini asefru. Aha, yiwen usefru kan. Kem ay arrac d ibujlin, azniq, azniq, d ibujlin, azniq, azniq.